Gaˇ sheˍ, gaˇ sheˍ leh mehˍ yaw leh chaw, daꞈ chi awˬ bon heˍ gaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve heˍ gaˇ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ htaꞈ naˬ g'a cawˇ sheˍ yaw. Lehˬ, bon nyi shiˉ nyi pa taw leh G'uiˬsha nyi awˬ bon na ve ce. Hk'e ve bon nyi shiˉ nyi a maˇ yawˇ maˇ yan chi chaw teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ g'a kaˇ sheˍ hkaoˍ maˇ daꞈ cawˬ ce cawˇ sheˍ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ve bon nyi shiˉ nyi haꞈ chi hk'e te cawˇ law. Bon yehˬ hk'aw yawˇ k'ai cawˇ ve liˇ teˇ pehˍ chaw maˇ na leh, a nyi hk'aˇ loˍ a k'ai leh, ca caˇ ca dawˇ chi teˇ hpaˍ liˇ te yaˇ teˇ cawˇ paˇ leh, hk'e ve a nyi dawˇ mawˇ te yanˇ htaˇ, bon nyi shiˉ nyi haꞈ taꞈ iˍ yawˇ yan leh G'uiˬsha mehˆ hk'aw suhˍ la cawˇ sheˍ kaꞈ teˇ maˇ nyi jaˇ ve hpehꞈ cawˇ. Hk'e ve bon yehˬ cawˇ e la te yanˇ htaˇ nawˬ teˇ pawˆ le geh la chi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ maˇ kaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ laiˬ teˇ ceuˬ kaˇ heˆ awˬ, nyiˇ pawˆ laiˬ nyiˇ ceuˬ kaˇ heˆ awˬ. Hk'e ve nawˬ kaˇ heˆ awˬ ceuˬ chi pa haꞈ hteˇ ke tawˇ ke laˬ leh, a shaꞈ teˇ te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve sheˍ mehˍ leh, shaw liˇ k'oˆ maˍ ve g'a sheˍ mehˍ. Nawˬ hehˉ mawˇ chehˇ mehˍ laˇ, saˍ laˍ lo teˇ hpaˍ laˇ ve, tiꞈ hehˉ hiˉ maˇ jaˇ sheˍ pa taw leh, liꞈ hpaw maˇ g'aw teˇ hkeh k'oˆ a ve, maˇ heˆ ve, nawˬ liꞈ hpaw g'a g'aw law. Ngawˬ luˬ hkeh k'oˆ a ve, hk'e liˇ hiˉ maˇ jaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, hk'e mvuhˇ nehˉ k'awꞈ shaw tawˇ hk'e g'a ve yoˬ. Hk'e pa taw leh liꞈ hpaw maˇ g'aw teˇ hkeh k'oˆ dawˬ te sheˍ, k'oˆ sheˍ te yanˇ htaˇ le a nyi hk'e g'a na gaˇ ve maˇ te mehˍ, g'a na sha ve maˇ te mehˍ. Chi miˇ chi caˉ te hk'e k'oˆ k'ai hk'e lehˬ, tawˇ tcuhˇ te kaꞈ heˍ na sha jaˇ heˍ na maˍ bawˇ sheˍ hpehꞈ a ve mehˍ. Hk'e pa taw leh k'oˆ gaˇ sheˍ, bon yehˬ la teˇ shiˍ liˇ leh la leh hk'e te teˇ shiˍ teˇ ceuˬ maˍ chehˇ haw hk'e ve g'a nyi tawˇ hk'e leh a shaꞈ te ve, piˇ nyi nawˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai te yanˇ htaˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'a na maˇ shiˍ a. Hk'aˬ lo g'a k'ai leh a htoꞈ te yanˇ mvuhˇ maˇ meh maˇ shiˍ a. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha nawˬ a te nyi hk'aˬ lo k'oˆ te yehˇ tuˬ, a nyi maˇ shiˍ nawˬ ve awˬ ti gaˇ ve ve ngaˬ k'oˆ yoˬ, te g'a ve k'oˆ gaˇ sheˍ a. Hk'e chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ shiˍ pa taw leh awˬ vuiˬ jaˇ sheˍ haꞈ k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'e ve Liꞈ hpu liˇ awˬ suhˍ haꞈ henˇ gaˇ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teˇ te yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ haꞈ na g'a ve tuˬ awˬ suhˍ haꞈ g'awˬ leh awˬ suhˍ haꞈ henˇ g'a le leh hk'e ve hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ peꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve hk'a pehˍ va, trash teˇ hpaˍ, baggage teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ te taˍ pawˇ sheˍ tuˬ, teˇ hpaˍ shaw chiˇ baˬ tawˇ yaw sheˍ lehˬ, dawˇ hk'aˇ te ce k'oˆ ce caˇ ce dawˇ ce baggage teˇ hpaˍ nawˬ ve k'awꞈ te nawˬ pawˇ dawˇ mehˍ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ shawˍ yaˇ hk'aˬ haꞈ 17 awˬ hk'aw lo ve, 18 awˬ hk'aw gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ lehˬ renew te, renew te, focus dawˇ hk'aˇ cawˇ ve te tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ daꞈ sheˍ kanˉ hk'e dawˇ laˬ. Hk'e ve cuˇ yiˍ henˇ sheˍ le, ponˬ laˬ htaˇ bawˇ sheˍ kanˉ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ leh maˇ nyi gaˇ sheˍ a taˇ te lehˬ, henˇ g'uˇ ve hk'a nehˬ henˇ, te g'uˇ ve hk'a te, hk'e te ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehˍ va nawˬ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh Liꞈ hpu chi a nyi yaꞈ nyi ngaˬ hui te yanˇ htaˇ renew g'uˇ chi teˇ maˇ dawˇ gaˇ. Hk'e ve a nyi Liꞈ hpu henˇ sheˍ maˇ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ g'uˇ chi awˬ teˇ kaˇ kaˇ leh g'a maˇ heˆ a, hk'aˬ lo choˬ lo g'a heˆ a. Nawˬ te taˇ ve sha te sha leh ceˇ sheˍ chi a, YouTube hk'aw te miˇ ngawˬ liˇ daꞈ jaˇ, Facebook hk'aw liˇ ngawˬ liˇ hk'a pehˍ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ve, a htoꞈ pa taw leh g'oˇ ve, a meh teˇ co awˬ hk'aw lo YouTube leh Facebook chi mawˬ, i hehˉ te hehˉ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ki cawˇ law daꞈ law shu k'o ngawˬ liˇ tuˬ cawˇ naˍ leh dawˇ ve teˇ ki heˆ a. Hk'e pa taw leh a nyi ngawˬ liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve Facebook hk'aw lo liˇ pehˉ daꞈ meh liˇ cawˬ mehˍ. Lehˬ henˇ tuˬ mehˍ a nyi chi hpaˇ hk'e te daꞈ jaˇ law chi cawˇ jaˇ leh dawˇ chi hk'e te yaꞈ nyi laiˬ k'awꞈ dawˇ jaw. Hk'e pa taw leh teˇ maˬ ngaˬ paˇ kehˬ ve lehˬ yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ ve ngaˬ hui te htaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ve teˇ yanˇ le, a meh a nyi miˬguiˬ hk'oˆ a lo chi awˬ bawˇ shiˍ leh paˇ kehˬ yawˇ k'oˆ sheˍ, miˬguiˬ chi hkawˇ leh chaw hk'a pehˍ vaˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve sheˍ, hk'e liˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ a ceˇ. Hk'e pa taw leh chi teˇ nyi daꞈ leh mehˍ, miˬguiˬ hkawˇ la meh Hkriꞈ yaˇ ve leh awˬ meh pawˇ leh yehˬ hk'awꞈ chehˇ ve chaw hk'a pehˍ cawˬ haw. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ve sheˍ mehˍ, hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ la laˬ te Hkriꞈ yaˇ ve sheˍ a. Paˇ kehˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ cawˇ ve, awˬ meh teˇ leh pawˇ laˬ chehˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve yawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ a, miˬguiˬ hkawˇ a chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ a htoꞈ a pa taw leh yawˇ hk'e k'oˆ le g'oˇ ve, awˬ meh teˇ leh ceˇ Yeˍsuˆ a shiˍ hk'e tawˍ leh lo ceˇ. Yeˍsuˆ a shiˍ hk'e tawˍ leh ceˇ, obey maˇ te la oˇ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ oˇ ve shiˍ chi leh maˇ heˆ a, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ obey g'a te la ceˇ. Obey te oˇ ve a htoꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Bon nyi shiˉ nyi tcuhˍ laˇ miˬ g'a cawˇ k'oˆ gaˇ ve a. Hpu taˇ chi tanˇ taˇ g'a cawˇ k'oˆ gaˇ ve a. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ kawˇ shiˍ nawˆ viˉ cawˇ haw k'oˆ gaˇ ve a. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw hk'a pehˉ vaˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ g'uˇ leh shu mehˆ hk'awˇ suhˍ chi hk'e k'oˆ ve sheˍ, hk'a pehˉ cawˬ ce. Awˬ chawˇ paˉ geh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ve sheˍ, ngaˬ bon yehˬ chi teˇ kaꞈ chehˇ-oˬ, maˇ teˇ kaꞈ chehˇ-oˬ leh, bon chi teˇ ceuˬ te chehˇ-oˬ, teˇ ceuˬ te chehˇ-oˬ, hkeh liˇ trash can, trash bag hk'a pehˉ vaˇ k'awꞈ teˇ nawˬ k'oˆ ve k'oˆ ve sheˍ. K'oˆ gaˇ maˇ daꞈ ceh, sinful nature teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ teˇ nawˬ hpoˇ si leh mawˇ cuˬ teˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ bon sheˍ hk'a pehˉ cawˬ ve mehˍ. Yawˇ k'oˆ gaˇ teˇ ceuˬ hto leh, Hkriꞈ yaˇ oˇ ceuˬ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ g'a mawˬ la le ceh, qualification, requirement teˇ hpaˍ yawˇ example teˇ maˇ te a sheh g'awˬ. Nawˬ driving license gaˇ ve, aˬ htoꞈ g'a te la leh, nawˬ test, test chi approve chi g'a cawˬ ve yoˬ. Test chi nyi chehˇ driving heˍ gaˇ leh k'oˆ ve leh, mawˇ cuˬ teˇ leh k'oˆ ve nawˬ driving license chi g'a la ceh maˇ g'a. Hk'e pa taw leh nawˬ g'a tuˬ teˇ maˇ g'awˬ qualification test te shiˍ te teˇ maˇ pass lawˬ hteˇ nawˬ driving license g'a ceh, chehˇ hk'a htoꞈ ve ceh mehˍ bon yaˇ te sheˍ le. Hk'e pa taw leh nawˬ bon yaˇ oˇ ve, bon yaˇ ve requirement, bon yaˇ ve qualification g'a cawˬ lawˬ ceh, uˇ hkeh nawˬ hteˇ nawˬ awˬ ceh ma bon yaˇ awˬ hk'oˆ hpehꞈ-oˬ ve sheˍ mehˍ. Uˇ hkeh nawˬ hteˇ shu nawˬ a ngawˇ te yanˇ htaˇ bon yaˇ lawˬ leh k'oˆ leh awˬ heˆ awˬ taˍ lawˬ ceh, chaw laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ bon maˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ heˆ oˇ ceuˬ teˇ maˇ hk'aˬ htaˇ le maˍ chehˇ leh, a miˍ oˇ chi awˬ kehˬ loˍ toˉ laˬ leh, awˬ lawˉ cawˬ maˇ a maˇ cawˬ haw te g'a leh k'o ce, a miˍ oˇ yawˇ toˉ ve awˬ g'euˆ paw ve tawˍ ve, chaw laiˬ g'aˇ chi maˍ jaw ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ lawˉ cawˬ maˇ maˇ g'a sheˍ a miˍ toˉ ve, nawˬ ve daꞈ chi awˬ heˆ teˇ maˇ paw tawˆ e te yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ leh hoˉ taˍ maˇ g'a. Geh k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh, daꞈ chi niˉ saiˍ, daꞈ chi tawˇ yaw chi, daꞈ chi dawˇ hk'aˇ, daꞈ chi te chi kanˉ awˬ heˆ chi pa haꞈ shu teˇ g'aˇ leh hoˉ taˍ maˇ g'a haw. Chi ve haꞈ a miˍ toˉ leh hpaˇ maˇ toˉ leh awˬ lawˉ cawˬ maˇ sheˍ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ haw ve ceh chehˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e pa taw yaˇ nyi hk'aw awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo a ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ a yoˬ. Nawˬ ve niˉ saiˍ ve niˇ oˬ tehꞈ nawˬ ve k'oˆ chehˇ tawˇ yaw ve chi teˇ hpaˍ awˬ suhˍ dawˇ tawˆ leh awˬ suhˍ te ve eˍ la mvuh la tuˬ hk'e ve caˇ chehˇ dawˇ ve chi maˇ daꞈ chi trash can baggage teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ to nawˬ ve physical haꞈ maˇ hawˍ sheh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi baˬ cawˇ ve mehˍ. A meh a nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, pon la htaˇ hk'a nehˉ maˇ dawˇ sheˍ ve pa taw leh, nyi ma sha leh caˇ ve pa taw leh chaw leh g'aˇ shu ve cawˇ ve yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ caˇ kehˬ pa taw leh trouble hpehꞈ leh a meh htawnˍ htaw awˬ ceuˬ shaˉ htaw chehˇ tuˬ ve cawˇ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ dawˇ hk'aˇ yehˇ pa taw leh baˬ haˍ hpehꞈ leh a meh g'a hk'aˬ ve teˇ hpaˍ ve cawˇ. Hk'e pa taw leh, daꞈ chi dawˇ hk'aˇ yehˇ leh caˇ chi dawˇ chi te chi dawˇ chi k'oˆ ve yaw chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ renew te cawˇ haw leh k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e a meh Liꞈ hpu a g'awˬ mawˇ shaˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ awˬ leh 31, 32 awˬ hk'aw lo liꞈ teˇ kaꞈ g'awˬ mawˇ shaˍ leh, Liꞈ hpu a teˇ hpaˍ ve g'awˬ mawˇ leh a nyi a, choˬ kuˉ shehˍ shehˍ leh nyi hk'aˇ taˇ suh nyi hk'aˇ tuˬ maˇ le g'awˬ mawˇ. Oˇ hk'e Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ 31, 32 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ te yaˇ-oˬ leh, Get rid of all bitterness, passion, and anger. No more shouting or insult. No more hateful feeling of any sort. Instead, be kind and tender-hearted to one another and forgive one another as God has forgiven you through Christ. Shu haꞈ nyi ma naˇ chehˇ, shu haꞈ beꞈ nyi ma zawˇ chehˇ, shu haꞈ nyi ma zawˇ chehˇ leh, shu haꞈ diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ leh, shu haꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ, chi hk'a peu-eˬ chi baˬ-oˬ ceh, shu haꞈ naˇ tuˬ te gaˇ chehˇ teˇ ceuˬ leh, liꞈ chi baˬ ceh, nawˬ heˆ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ chi haꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ kaꞈ ceh G'uiˬsha-oˬ lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ heˆ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a piˇ chi hehˉ, nawˬ heˆ liꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ haꞈ hpehˇ daꞈ-oˬ ceh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ g'a hpfuhˇ chi ve mehˍ. Yonˍ chi chaw teˇ hpaˍ mehˆ, Yeˍsuˆ pa taw leh ha k'aˉ ve pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ pa taw leh ponˬ chehˇ ve sheˍ leh, hk'e ve chaw g'aˇ leh hk'a peu-eˬ ve Yeˍsuˆ pa taw leh ponˬ g'a chehˇ yaˇ-oˬ. Yonˍ chi chaw teˇ hpaˍ a ciˉ ngaˇ awˬ lawn k'oˆ chehˇ, awˬ lawn k'oˆ piˇ hk'a shuˍ a, Yeˍsuˆ haꞈ pa taw leh ponˬ tuˬ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ na g'a ve mehˍ. Kanˉ shiˍ pa taw leh g'a ponˬ ve maˇ heˆ-oˬ mehˍ. A chi k'oˆ ce, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ oˇ ve chi k'o te g'awˬ, Yeˍsuˆ a pa taw leh, ponˬ tuˬ ve yoˬ hk'aˇ awˬ cehˇ maˇ, paˉ hkeh k'oˆ ce te leh, qualification haꞈ yuˬ tawˆ leh, awˬ hiˉ chi hk'e pa tawˇ chi chaw teˇ hpaˍ ve awˬ cehˇ maˇ ponˬ tuˬ ve chi a. Hk'e le kaˇ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ g'awˇ leh awˬ meh teˇ pawˆ laˬ leh, hk'e a yiˇ maˇ yuˬ leh, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ awˬ pehˍ leh te chehˇ ve, chi g'awˬ miˬguiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve leh te chehˇ chaw k'oˆ gaˇ ce. OK, hk'e ve Liꞈ hpu chi a nyi ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hui shiˍ haꞈ, yaˇ nyi a nyi hk'a pehˍ va maˇ daꞈ sheˍ, behˇ geh chi teˇ hpaˍ k'oˆ to ce g'awˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Liꞈ hpu nyi chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ awˬ suhˍ hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ ve cawˇ ce yaˇ. Hk'e le hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, a nyi te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kanˉ haˆ k'oˆ ce te yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kanˉ haˆ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce g'awˬ, 15 hk'awꞈ cawˇ ce mehˍ. Chi ve a nyi chi teˇ chaweh le, chi baˬ maˬ te yaˇ hk'aˬ htaˇ le k'oˆ shiˍ leh kaoˇ to yaˇ. Hk'e ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'awˬ k'awˇ shiˍ leh nawˇ shiˍ pa taw, haˍ jaˇ oˬ teˇ maˇ k'oˆ tuˬ le. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'awˇ ce a, Yeˍsuˆ a shiˍ sheˍ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ sheˍ maˇ k'oˆ, fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ maˇ g'a leh hk'e k'oˆ shiˍ leh, kaˇ kaˇ te tuˬ ve nyi chi g'awˬ leh miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ, a nyi g'awˬ ngawˉ ve, nawˬ heˆ le shiˍ tuˬ yaˇ. Hk'e ve chi a nyi k'oˆ ve te yanˇ htaˇ, ngawˬ ve te htaˇ 15 hk'awꞈ chi ve haꞈ shaw pawˆ shiˍ tuˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh yaˇ nyi a shaꞈ te te yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ maˇ heˆ leh k'oˆ leh k'oˆ a lawˬ leh k'oˆ ce. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce leh, nawˬ ve miˬguiˬ ve nature nyi chi pawˇ tuˬ chi haꞈ maˇ chiˇ baˬ g'a ve, chaw hk'a pehˍ maˇ yawˇ meh hkawˇ suhˍ lo teˇ nyi ve ngaˬ nawˬ ponˬ kanˉ te mehˍ laˇ, saˍ laˍ lonˉ te mehˍ laˇ, a teˇ mvuhˇ te mehˍ laˇ, leh a laˬ taˍ miˇ g'a mehˍ laˇ, chaw hk'a pehˍ maˇ awˬ hpaˇ awˬ hpaˇ g'a ngaˬ k'aˉ tuˬ ve mehˍ laˇ, nawˬ ve mehˍ pawˇ leh nyiˇ haiˬ geh sheˍ hpeˇ cawˬ ve leh ngaˬ g'a gu law leh g'a hk'aˬ ve laˇ mehˍ laˇ. Leh k'oˆ leh chaw hk'a pehˍ k'oˆ ce, mvuhˇ miˬ te yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ hk'aw mehˍ leh k'oˆ ce. OK, hk'e ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ haꞈ teˇ maˇ oˇ chi haꞈ, a nyi chiˇ baˬ g'a tuˬ, yaˇ nyi hk'aw nyi 80 awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ chiˇ baˬ cawˇ mehˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ lawn teˇ maˇ haˍ chawˇ haˍ paˉ te ce, chaꞈ chi nyiˇ maˇ teˇ maˇ chaꞈ chi chiˇ te ce, shehˍ leh pehˇ chi dawˇ ce, shaˉ hoꞈ ha kuˬ piˇ ce, neˇ te ce, caˇ daꞈ ce, yaˇ daꞈ ce, lehˬ shu ve mvuhˇ a shiˍ la ce, nyi ma zuhˇ ce, tawˇ g'aw daꞈ ce, hpaˇ daꞈ ce, awˬ moˍ pehˇ daꞈ ce, shuˍ ce, dawˇ bawˆ, jaw dawˇ bawˆ ce, te ponˬ te le ce, chi teˇ hpaˍ ve awˬ sinful nature ce, miˬguiˬ haꞈ caˉ daꞈ ce ve ce hk'a piˇ ve. Pawˇluꞈ chi k'oˆ laˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi a nawˬ pawˇ shiˍ leh kaˇ tuˬ sheˍ te yanˇ htaˇ, awˬ lawn htaˇ lawˬ Pawˇluꞈ yawˇ nawˬ k'oˆ ve paˍ peꞈ ce. Hk'e pa leh yawˇ nawˬ k'oˆ laˬ peꞈ taw, chi haꞈ nawˬ pawˇ shiˍ leh kaˇ tuˬ chi ceh ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ mvuh tuˬ a hkaw maˇ cawˬ ce. Hk'e pa taw ngaˬ nawˬ k'oˆ ve peꞈ-oˬ, hk'e le a meh nawˬ teˇ pawˆ g'awˇ nyi k'awꞈ te maˍ ve yoˬ leh, Pawˇluꞈ a nyi k'oˆ ce mehˍ. Awˬ lawn ve awˬ lawn htaˇ lawˬ nawˬ k'oˆ ve peꞈ-oˬ sheˍ g'awˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ a piˇ yoˬ. Lehˬ chi teˇ hpaˍ taˇ te ve mehˍ. Chi htaꞈ te ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ mvuh tuˬ a hkaw maˇ cawˬ g'awˇ ce. Hk'e pa taw Yeˍsuˆ a nyi k'awꞈ k'oˆ a ce, nyi heˆ chi htaꞈ te piˇ yoˬ mehˍ. Nyi chi leh pawˇ leh kaˇ tuˬ sheˍ yoˬ. Hk'e pa taw yaˇ nyi ngaˬ laˇ te htaˇ nyi chi taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ nawˬ heˆ ve chi ve te laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ suhˍ tsuhˇ hk'a la leh k'o, Yeˍsuˆ a nyi k'awꞈ k'oˆ maˍ ve mehˍ. Hk'e ve, a nyi miˬguiˬ chaw a sha te ce, chi a pawˇ shiˍ leh kaˇ tuˬ ceh ceh ve, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ laˇ naˍ maˇ shiˍ a. Ngaˬ pawˇ shiˍ leh k'ai toˇ ve Yeˍsuˆ laˇ ve leh awˬ ceuˬ yaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ peꞈ yaˇ nyi a. Chi a te chehˇ ceh ceh ve, ngaˬ ve mehˆ hkawˇ nawˬ maˇ g'a mawˬ haw mehˍ leh k'oˆ ce. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ Facebook hk'aw lo g'a mawˬ ce. Chaw teˇ g'aˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ ve mehˆ. G'uiˬsha a miˬ htaˇ lawˇ kuiˬ lawˇ kaˇ te htaˇ lo ve, teˇ g'aˇ laˇ yehˇ htaˇ lo ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ve hpaˇ le tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ sheˍ a, awˬ nuˇ le laˬ ce k'oˆ laˇ a. Lehˬ, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ mawˇ tuˬ suhˍ co g'a pa g'a teh kiˬ lawˇ ve ce a. Lehˬ, hk'e maˇ heˆ ve G'uiˬsha mehˆ hkawˇ maˇ mawˇ g'a leh k'oˆ ce. Lehˬ, chi lawˇ kuiˬ lawˇ kaˇ yaˇ lo tawˇ hkawˇ mehˍ. Hk'e pa taw leh, hkawˇ tawꞈ ma naˍ ce lehˬ k'oˆ gaˇ ce a, g'uiˬ hpaˇ k'oˆ ve a, chaw a meh a nyi teˇ co e suh ve ve, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh teˇ pawˆ co ha k'aw k'aw leh teˇ pawˆ co lo, chaw yaˇ teˇ hk'aw k'aw geh leh, chaw yaˇ ve teˇ pawˆ a sha te k'aw suh leh teˇ pawˆ teˇ ceuˬ hk'aw k'aw geh leh, suhˍ htaˇ hk'e taw teh kiˬ piˇ ve, G'uiˬsha mehˆ hkawˇ g'a mawˬ lawˬ ve ce. Hk'e te ve mvuhˇ yaˇ hk'aw taw ma yaˇ hkanˍ g'a tuˬ g'a hkanˍ leh te te yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, pehˇ dawˇ maˍ k'oˆ e lawˬ ve k'oˆ ce, tawˇ hkawˇ chi a leh k'oˆ ce mehˍ. Hk'e mehˍ chi ve a nyi ngawˬ le, naˍ chi awˬ ceˇ awˬ hkeh teˇ hpaˍ ca k'oˆ ve awˬ ceˇ maˇ mehˍ. Hk'e taw taw g'a naˍ ce mehˍ. Yeˍsuˆ a yonˍ ve te yanˇ htaˇ hk'a sha sha e yonˍ giˇ leh g'a sheˍ awˬ ceˇ maˇ heˆ a. Jehˇ ciˇ laˬ leh hk'e le, uˉ yuˬ yeˇ hkanˍ leh hk'e le, shu hkuˇ a le, maꞈ kuˉ hkawˇ leh shu